Africa Content TV. Kalọ́run bákùrà ní kí a pẹ́ ká. Alùkóso ayélu ìbò tá a ṣe sí ayé. Ìdílé olórin àlébà ọmọ bá ti dé. Ojú kọ́lá tí mo fẹ́ tó dùn pàgbo yìí ní ká. Àfẹ́káláyé ń pẹ́ náà. Àràkà lọ́rùn bákùrà ní kí a pẹ́ ká. Alùkóso ayélu ìbò tá a ṣe sí ayé. Ìdílé olórin àlébà ọba lọ́ládé. Ojú kọ́lá tí mo fẹ́ tó dùn pàgbo yìí ní ká. Ìbàdàn látúwà ibi ìdàgbé ń bọ̀. Ẹkùn ọmọ òṣùpá bá lábọ̀ ìṣòrin ni. Ọba lọ́la náà rè ìdírí àlọ́ máa ń kọyin kọyin. Ibi ìkọ́ máa jáde mọ́ bá lọ́la làwa yìí o. Ẹgbẹ́ wa wá sùn ló gbà wá síbí. Ọlọ́ba lọ́la ní ìsùn ní akọrin làláì pariwo làláì polongo. Ọlọ́mọ òṣùpá sídọ́gbé mi máa pè ó. Ó bá lọ́ba lọ́la nínú àwọn ọmọ bá gangan ló lè ṣe má ló lè kọrin àlọ́ àyíndírí. Ẹkùn ọmọ òṣùpá sídọ́gbé mi ṣáyìdì ni. Mo kọ́ lọ́ba lọ́la yẹ o. Ọlọ́mọ ló láyé bí àlùmọ́ o, ọlọ́mọ ló láyé. Ṣẹ́mi àbíbẹ̀ mi, ìwà àbítí ìwà gbogbo alájọ mi àbí. Bàbá mi lọ́bẹ̀ sáàtì Ramani yo, fọ́mọ tó máa bí tẹ́nu wá kò ní lè ka. Ṣàtì Ramani ìdàkùn máa gbé kan wá. Èwo ni kárọ́mọ, pé kó lágbára wa, kórè kó tún ní kájọ jẹ. Sẹ́yìn ẹ̀lẹ́ tó máa rán sẹ́. Tọ́lá tọrọ ọmọ kásá máa làdí ẹ̀gàn. Bàbá làdí ẹ̀gàn fọmọ rere làwọn ń fẹ́. Ọmọ jàgídí jàgàn kan lọ́ máa gbé dọ́dọ̀ wá. Aboyin lọ́la bọ́lá sálábì mọ̀ tuntun dòdò lọ́sáyé. Bọ́lá sálábì mọ̀ tuntun.